los mus thov rau ib tug tij laug lossis ib tug kwv nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm lub Saint Paul, Minnesota, kom poob nyiaj poob txiaj los mus rau tus hluas nkauj ntawm no es tuaj nqes tsheb nqes noj tuaj ntsib rau tus hluas nkauj hluas nraug thiab yuav tuaj ua tus hluas nkauj poj niam mus txog hnub kawg. Mas ob tug hais muaj siab kawg nkaus rau tus tij laug lossis tus kwv uas nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm lub xeev Saint Paul, Minnesota, mas tus kwv ntawm no yog ib tug uas muaj lub siab hlub, siab zoo, siab dawb thiab. Yog li ntawd, nws thiaj li hais tias yog neb ob tug tham neb ob tug txoj kev sib hlub thiab neb ob tug cia siab hais tias nej yuav los mus sau ua neej, nej twb muaj 50 xyoo lawm ces cia kuv pab nyiaj pab txiaj rau koj ua muam tuaj rau hauv lub teb chaws Los Tsuas es tuaj ntsib tus tij laug ntawm no thiab tuaj ua tus tij laug ntawm no poj thiab seb. Mas yog ib zaj tu siab kawg nkaus li kwv tij neej tsa Hmoob los mus rau ib tsoom phooj ywg, tsis yog dab neeg, tsis yog neej neeg, tsis yog npau suav, tiam sis yog tiag. Mas tus tij laug ntawm no thiaj li tau pab me ntsis nyiaj xa los mus rau tus Maiv Xeem Lauj lossis tus nkauj Hmoob Nyab Laj no thiaj li hla ciam teb ntawm Noom Hej tuaj rau hauv xeev Xeev Khuam, thiaj li mus rau Moos Cab. Mus rau ntawm Moos Cab thiaj li hu rau tus hluas nraug lossis tus tub hluas uas muaj li uas 50 tawm xyoo uas yog A Cas Pov no tuaj ntawm lub zog Pas Das Vij tuaj rau ntawm Moos Cab. Mas ob tug zoo siab kawg nkaus li, tus poj niam, tus hluas nkauj no los zoo siab kawg nkaus li, hais tias sim neej no wb ob tug los mus sib ntsib thiab wb ob tug sib tham tau li uas ob peb lub hlis mas zoo siab kawg nkaus li. Hmo no ntag lauj, yuav tau noj tsau nphos li lawm ntag, tus hluas nkauj xav li ntawd. Yog li ntawd tus hluas nraug thiaj li los mus nrhiav zaub nrhiav mov lossis mus yuav zaub yuav mov rau ob tug noj kom tsau. Thaum tsau lawm ces tus hluas nraug thiaj li mus yuav npab phav lossis hais tias mus yuav chaw pw rau ob tug los mus pw, yuav sib pib lossis yuav sib tua lossis yuav sib twv txog ob tug txoj kev sib hlub uas ob tug tau tham ob peb lub hlis dhau los ntag. Yog li ntawd, tus tij laug Pov lossis tus A Cas Pov no thiaj los mus yuav tau ib chav npab phav rau ob tug pw. Tiam sis tus tij laug A Cas Pov ntawm no los kub siab kawg nkaus hais tias tau ntsib lawm ces zaum no yuav ua txhij ua txhua ua 20 30 zaj tuaj li ntag. Ua cas tu siab thiab ua cas tus hluas nkauj uas yog nkauj Hmoob Nyab Laj Maiv Xeem Lauj ntawm no thiaj li hais rau tus hluas nraug uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas hais tias ua li cas los txhob maj es mus da dej rau. Tiam sis tus hluas nraug uas nyob sab teb chaws Los Tsuas thiaj li hais tias tsis tas da dej lawm, kuv nco thiab kuv nqhis kawg nkaus tos tsis tau koj li lawm ces tsis tas hla dej lawm, da dej lawm. Yog li ntawd tus hluas nkauj tias tsis da li na, yog li ntawd tsis da, sib pib ua tag los sib pib tua tag mam ua ntag, mam da ntag. Hais tau muaj siab kawg nkaus thiab peb xav tsis thoob kawg, xav tsis thoob txog zaj no kawg nkaus li. Mas ua cas tus hluas nraug uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas tab tom hle tsis tsho ho tus hluas nkauj Hmoob Nyab Laj, twb tsis tau hais tias tus hluas nraug Hmoob Los Tsuas no hle nws tej tsis tsho tag es mam hle. Ua cas A Cas Pov lossis tus hluas nraug Hmoob Los Tsuas ntawm no tig saib no ho tus hluas nkauj Hmoob Nyab Laj lossis tus Maiv Xeem Lauj uas nyob rau sab teb chaws Nyab Laj ntawm no twb hle khaub ncaws liab qab tag ntag, ua lub nyuag cev nkauj xwb lossis tias lub nyuag cev mas ua rau A Cas Pov thiab mis os wv mas ua rau A Cas Pov ceeb thiab ua rau As Cas Pov ntshai kawg nkaus tias sim neej no tsis tau pom ib tug poj niam lossis ib tug hluas nkauj ua li no. Feem coob mas peb nyob rau sab teb chaws Los Tsuas mas yog tias peb cov txiv neej peb hle tag lossis peb cov hluas nraug peb hle tag ces peb mam hle tus poj niam ntag, tiam sis ua cas zaum no nkauj Hmoob Nyab Laj yuav coj txawv ua luaj.